Svak mi laže. Laže mi ćaća, laže mi mate, laže mi žena, laže mi brat. Zbog laži često u našoj kući nastane pravi pravcati rat. Lažu mi sinovi, lažu mi ćeri, lažu mi oni šta pričaju o vjeri, oni sa druge strane. Lažu mi oni šta pričaju o vjeri. Lažu mi stranke šta žele vlast, a onda redom počinju krast. Došao sam doktoru radi laži, molim te doktore, nešto mi kaži. Gdje god sam došao, svuda se laže, moraš i ti lagat, doktor mi kaže. Počeo sam i ja lagati njima. Jedino tako mogu sa svima. Sad mi je slađe lagat već išta, zato u Hrvatskoj nemamo ništa. Ne prodaji, sine, zemlju. Ne prodaji, sine, zemlju da te kledu tvoja dica, sutra će ti unuk reći, sve je proda propalica. Ne prodaji, sine, zemlju, naročito nemoj strancu, kad ne budeš zemlje ima, u debelom bit ćeš lancu. Stranac će ti gazda biti, ti njegova vječna sluga, šta si zemlju proda strancu, vatat će te bijes i tuga. Možeš imat brdo zlata, da li znadeš, sine, zato stranac će ti sutra reći, s moje zemlje nosi zlato. U zemlji je sve bogatstvo, ona sve na svijetu daje, a zlato je jedan metal koji samo lažno sjaje. Ne prodaji, sine, zemlju, ne prodaji. Mi, pošto ulazimo u Europu, nešto kaže, šta nam nudi Europa? Europa, mora sam početi od nemorala malo. Europa nam nudi pedofile svoje, tu su i pederi koji uz njih stoji. Otac može ćerku oženiti, majka sinu žena može biti. Lezbejke i toplu braću, homoseksualce, to Europa nudi za naše neznalce. Big Brothers, minjam ženu, sve Europa nudi. Pa šta je ovdje dobro, daj recite ljudi. Kad se bude Europa jednom raspadati, ko je u nju uša, tada će plakati. Trebamo se samo okrenuti radu, a ne čekat od Europe da nam nešto dadu. Potpuno je jasno ko Hrvatsku vodi kad je Sanader reka da se Kristos rodi. Ja se ne bi nikad ponizio tako da ću cijelim svitom upravljati lako. Evo sad ćemo dvi malo šaljive. Čokolada. Proizvodi iz Zvečeva svi su prava slast za prigodu svaku i veliku čast. Ja najviše volim s rižom čokoladu i uz čokoladu lipu curu mladu. Tu na plaži u debelom hladu malo gricneš curu, malo čokoladu. Topi mi se čokolada od silne vrućine, topi se i cura kad odjeću skine. Stopila se cura, a i čokolada. Sada nemam ništa. Šta ću jadan sada? Dok Zvečeva bude i cura će biti, dovoljno je čokoladu Zvečeva kupiti. Evo još samo jedna, znam da je gužva. Dama na plaži. Pored plaže gledam leži dama, nigdje nikog, ja i ona sama. Pored nje je krema za masažu, tu ću i ja pored nje na plažu. Dobacim joj, mogu bliže stati, malo ću vas po leđim mazati. Dama se je malo nasmijala i govori, valjda to je šala. Nije šala, ljepotice moja, ja ću leđa masirati tvoja, skini kostim, u more ga baci, bujne ću ti grudi namazati. Baš vam hvala, gospodine mladi, šta god želiš, samo nježno radi. Vidimo se sutra u hotelu na masaži po cijelome tijelu. Hvala vam što ste mi došli. Evo ga, slažete se, Stipe nas lijepo izmasira sa ovim svojim urnebesnim stihovima. Još jedan veliki pljesak, molim vas.
za našega dragoga Stipu Grcića Badanja. A sada